laga juta bacha khan tu morom pra ifale ifale niphelai kena apni khan dustbin maintain kurna dustbin te jaina phelai dibi de. Koina utu bi apni khan last te ekbar request kurna utu apni khan ke janai di ase. Etia moi praise and worship team ke platform te ahina utu gana kuribole tahan ke time di ase. To etia mohan la closing prayer nimite etia mohan la Mister Kyoto, prayer committee chairman, tai loti etia etu program ses kuribole, prarthana kuribole tai ke time di ase. Sob manu mon de prarthana kuri thaka time de, moi para prarthana kuri dibo. Hallelujah, Baba Yesu, apuni laga naam ucha kuri ase. Prarthana kuri thaka nishina, aji apuni laga bacha khan, oh Showuba Baptist Borü, kuntu apuni laga naam de, apuni laga image banai kena thaka manu khan ke jama kuri kena, oh apuni laga manna, apuni laga wacha khilabole nimite program kuri kena aha nishina, Baba Yesu successful kuribole dia. Baba Yesu apuni ke thanks di ase. Etu jaga te kiman jon manu ahise, etu manna khai kena, etu wachan khalai kena, oh Baba Yesu, tai khan laga upor te gao te dukh bimari thaka, etu sob tu peace sangai kuri dibi de. Baba Yesu, apuni laga wachan huni kena, apuni laga pohor tu sob manu para dikhibole dibi de. Aro Baba Yesu, etu Abraham laga santan te, 2000 years laga back te, apuni para, oh hallelujah, apuni laga gao khun para kini kena rakha, etu yad hoi kena, Baba Yesu jinda Yesu ase de. Oh, etu koi kena, atai khan laga upor te bi apuni morom rakhi dibi de. Aro etu jaga te kiman jon para, oh, mentally, physically, police khan, aro railway protection, aro magistrate khan, sob para madad kura Baba Isor, etu khan sob ke Baba Isor, apuni laga morom rakhi di ase de. Aro Baba Isor, ami khan prarthana kuri kena aha nishina, sob successful kuri dia nimite, Baba Isor, etu sob tu thanks di kena, apuni laga naam te prarthana kuri di ase. Amen. Praise the Lord. Kha loa tu koa nishina ekdum bhal pra aro ekdum enough banai kena ase. Utu pra sob manu pra tate asi asi pra ini nijor nijor la time te lui kena khabole tu janai di ase de. Aro kha loa khan kiman apni khan khai kena bachise koile bi juta khan tu morom pra ana daine baye te niphikai dibi hoile bi ekta sai kena dustbin kute ase tate dustbin te apni khan morom pra jai na apni khan la juta khan tu phelai kena rakhi dibi de, kono dibi apni khan ke request kuri ase. A praise in the valley, a praise on the mountain, a praise when I'm sure, praise when I'm doubting, a praise when I'm numbered, a praise when surrounded. Praise is the water, my enemies drowning. As long as I'm breathing, I've got a reason to praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. I praise when I feel it. I praise when I don't. Hey, hey, I praise 'cause you know you're still in control. My praise is a weapon. It's more than sound. Oh, my praise is a shout that brings Jericho down. As long as I'm breathing, I've got a reason to praise the Lord. Oh my, I mean, like, come on, hey! Praise the Lord, oh my soul. Come on, be quiet. covering. Thanks, guys. Cheer. Come on, we declare it. Yate kiman jon ahi kena ase, aman kha lua sapha pra tayar kuri kena apnan karne rakhi di ase. Etu pra morom pra khinda lagi kena khai dibi. Bishi karne etu bhat sat tu ready kuri kena ase. Etu pra ahi kena khai dibi de koi kena sob ke khushi pra welcome kuri ase. Kha lua yate ase piche de.